Ini sering pakai var ya, karena masa lampau. Alser, cuaca Cikiara, var, terus var er zusammen mit Freunden. Lalu, misalnya yang viel Freizeit haben, new als Jahre war, hat, hatte Michael viel Freizeit und now hier, als 17 Jahre war, ging Michael zu einem Konzert und auch hier, als Michael 69 Jahre war, machte er Musik und so und so ya. Tinggal kamu lihat ya. Nah, eh, kemudian di bagian 11B ya, di bagian 1B kan Michael Klein menceritakan eh, kepada uncle-nya, uncle itu adalah cucu ya, uncle cucu laki-laki, uncle cucu perempuan, tentang hidupnya. Was hat gern gemacht? Oke. Nah, kita coba dengarkan sama-sama perbincangannya dan kamu boleh notice apa aja yang disukai dia ketika usia 10, 17 dan lain sebagainya ya. Moment. Ah, super. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht. Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon. Ja, genau. Oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet.
Wir waren Ende 40 und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit. Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr? Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja, Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. Ja klar. Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch. Komm, ich zeig dir. Oke. So, Brand, dapat apa aja? Boleh. Ya. Dapat jawabannya? Yang Niet Sieben und Firsik sama yang terakhir sih, Prof. Oke. Saya putarkan kali ini dengan teksnya biar kamu bisa sedikit paham teksnya ya dari awal. Opa, sag mal, als du 10 warst, da bist du doch auch in die Schule gegangen. Ja klar, genauso wie du jetzt. Nur hatten wir kaum Hausaufgaben und lernen musste ich auch nicht viel. Echt? Warum muss ich dann Hausaufgaben machen? Na, wir hatten vielleicht nicht viele Hausaufgaben, aber ich musste zu Hause immer viel helfen. Das war so 1960. Meine Mutter hatte doch einen kleinen Kiosk und da habe ich mitgeholfen. Das habe ich wirklich gern gemacht. Und wenn ich frei hatte, dann war ich mit meinen Freunden draußen und wir haben zusammen gespielt. Manchmal waren wir den ganzen Nachmittag unterwegs. Und das alles ohne Handy und so. Und als du älter warst? Mit so 16, 17 Jahren hat mich eigentlich nur Musik interessiert. Da waren gerade die Beatles total beliebt und ich war oft auf Konzerten. 1966 war ich sogar auf einem Beatles-Konzert. Das war toll. Nach der Schule habe ich dann auch das Studium angefangen. Aber die ersten Jahre hat mich das nicht besonders interessiert. Mit Anfang 20 waren meine Freunde und ich viel lieber mit unserem VW-Bus unterwegs. Und Oma war da auch schon dabei. Wir haben uns nämlich 1972 an der Uni kennengelernt. So lange kennt ihr euch schon? Ja, genau. oh ja, wir haben viele Seminare zusammen gemacht. Und habt ihr dann auch gleich geheiratet? Also nicht gleich, aber schon bald. Warum auch nicht? Wir wollten beide eine Familie. Zuerst haben wir beide noch gearbeitet, aber mit den Kindern bin ich dann 10 Jahre zu Hause geblieben. Das war damals in den 80ern noch öfter so. Ich habe nur am Wochenende geholfen und manchmal abends. Ja, leider. Und am Wochenende wollte Opa immer Ausflüge machen. Wir hatten manchmal gar keine Lust, aber Opa wollte was Schönes erleben. Na, euch hat es doch auch Spaß gemacht. Ja, ja. Nur dein Vater hatte andere Pläne, als er ein Teenager war. Echt? Jetzt will er immer mit uns Ausflüge machen. Ja, ja. Als dein Papa und dein Onkel dann groß waren, haben Oma und ich beide viel gearbeitet. Wir waren Ende 40 und da sind gerade Computer neu gewesen. Das war eine spannende Zeit. Mir hat die Arbeit mit Computern sofort total Spaß gemacht. Und seit wann arbeitet ihr nicht mehr?
Seit 5 Jahren. Aber Oma will nicht, dass ich die ganze Zeit zu Hause bin. Ja, Deshalb spiele ich wieder Gitarre. Du kennst doch meine Band. ja klar. Und was machst du jetzt eigentlich am liebsten? Jetzt, in dieser Sekunde, sitze ich am liebsten mit dir und Oma im Garten und unterhalte mich mit euch. Komm, ich zeig dir. Oke. So ya, was hast du gefunden denn hier, Brand? Kalau saya tadi dapatnya yang 17, Frau. 17 Euro, was ist das? Hmm. Äh, er, early music und Mhm. äh, nonton konser, Frau. Apa ya? Konzert, oke. Konser The Beatles. Zu einem Konzert gehen, hier, ya. Hmm, eh, lalu yang 47 saya dapatnya itu Hartfield gearbeitet und hat neue Computer. Good. Dan 69 eh, er, spielt Gitarre in Michael's band. mhm. Daarna? Itu, Bro. Oke. So, im Jahr 34 verbrach Zeit mit der Familie, ya. Ini sesuai dengan yang di sini ya. 10 Jahre hat viel Freizeit mit Freunden und auch wir enjoy sich auch. In ein Jahr und auch in 69 Jahre hat ein Band und auch Musik machen mit den Freunden, ja. So, vielleicht hier in Ihrer Meinungen zu Ihrer Leben hast du dann diese typische Aktivitäten für diese Phasen? Zum Beispiel bei der Schulzeit. Vielleicht bei der Schulzeit musst du viel Hausaufgaben machen, Zeit mit Freunden verbringen, aber bei der Ausbildung oder Studium, du musst ja in der Bibliothek lernen, im Beruf, du musst ja viel arbeiten als Vater oder Mutter, du musst dann hier unser deine Familie kümmern und auch als Rentner itu artinya pensiun, oder Rentnerin, du kannst dein Hobby oder neues Aktivitäten probieren ya. Nah, saya akan bahas ke 3 ya. Wir haben dann hier 3 Personen, Saskia, Dennis und Antonia. Okay. Du musst ja auch hier notieren, welche Beruf haben diese 3 Personen und warum haben sie so wenig Zeit. Okay, das ist das erste. Bitte hör mal dann hier das Gespräch. Moment. Stress, Stress, Stress. Sie kennen das, liebe Hörerinnen und Hörer. Wir hätten alle gern mehr Zeit, aber es gibt immer was zu tun. Wir haben uns mal umgehört, warum viele Leute keine Zeit haben und wofür sie gern mehr Zeit hätten. Ja, also Zeit habe ich sehr wenig. Ich bin Krankenschwester und arbeite oft auch in der Nacht oder am Wochenende. Wenn ich dann nach Hause komme,
muss ich natürlich erstmal schlafen. Mein Mann hat ganz normale Arbeitszeiten. Wir haben also wirklich wenig gemeinsame Zeit. Außerdem haben wir 3 Kinder. Die Organisation von unserem Alltag ist oft ganz schön schwierig. Ich würde gern mal wieder mit meinem Mann ins Kino oder ins Theater gehen oder zum Wandern in die Berge. Aber für Hobbys bleibt im Moment einfach keine Zeit. Leider. Ich würde auch gern mehr lesen, aber meistens bin ich zu müde, wenn ich zu Hause bin. Ich habe ein kleines Geschäft in der Innenstadt. Ich mache da alles allein. Tagsüber stehe ich im Geschäft und verkaufe, und am Abend muss ich noch die Büroarbeit machen, also Bestellungen, Rechnungen und so weiter. Da bleibt natürlich nicht mehr viel Zeit übrig. Ich komme meistens erst abends um 9 nach Hause. Richtig frei habe ich nur am Sonntag, und dann bin ich meistens so müde, dass ich gar nichts mache. Ich würde gern mehr Sport machen, mich mehr bewegen. Das wäre auch für meine Gesundheit besser. Ja, ich hätte wirklich gern mehr Zeit. Ich würde gern mehr mit meinen Freunden machen, auch mal unter der Woche. Einfach mehr Zeit mit ihnen verbringen. Tja, mehr Zeit wäre schön. Aber wie soll das gehen? Ich bin Studentin und ich arbeite halbtags in einem Büro. Also wenn ich nicht arbeite, bin ich an der Uni oder ich muss lernen. Ich wäre gern schon mit meinem Studium fertig. Dann hätte ich mehr Zeit für andere Dinge, zum Beispiel Reisen. Ich würde gern öfter verreisen. Auch mal nur für ein Wochenende in andere Städte. Und wenn ich mehr Zeit hätte, dann hätte ich auch gern einen Hund. Dann würde ich auch mehr spazieren gehen. Ja, die liebe Zeit. Warum haben Sie so wenig davon? Und wofür hätten Sie gern mehr Zeit? Rufen Sie uns. Oke, nou eenmaal, ditonotirsi dan hier welche Problem hat diese 3 Personen, ja? Stress, Stress, Stress. Sie kennen das, liebe Hörerinnen und Hörer. Wir hätten alle gern mehr Zeit, aber es gibt immer was zu tun. Wir haben uns mal umgehört, warum viele Leute keine Zeit haben und wofür sie gern mehr Zeit hätten. Ja, also Zeit habe ich sehr wenig. Ich bin Krankenschwester und arbeite oft auch in der Nacht oder am Wochenende. Wenn ich dann nach Hause komme, muss ich natürlich erstmal schlafen. Mein Mann hat ganz normale Arbeitszeiten. Wir haben also wirklich wenig gemeinsame Zeit. Außerdem haben wir 3 Kinder. Die Organisation von unserem Alltag ist oft ganz schön schwierig. Ich würde gern mal wieder mit meinem Mann ins Kino oder ins Theater gehen oder zum Wandern in die Berge. Aber für Hobbys bleibt im Moment einfach keine Zeit. Leider. Ich würde auch gern mehr lesen, aber meistens bin ich zu müde, wenn ich zu Hause bin. Ich habe ein kleines Geschäft in der Innenstadt. Ich mache da alles allein. Tagsüber stehe ich im Geschäft und verkaufe, und am Abend muss ich noch die Büroarbeit machen, also Bestellungen, Rechnungen und so weiter. Da bleibt natürlich nicht mehr viel Zeit übrig. Ich komme meistens erst abends um 9 nach Hause. Richtig frei habe ich nur am Sonntag, und dann bin ich meistens so müde, dass ich gar nichts mache. Ich würde gern mehr Sport machen, mich mehr bewegen. Das wäre auch für meine Gesundheit besser. Ja, ich hätte wirklich gern mehr Zeit. Ich würde gern mehr mit meinen Freunden machen, auch mal unter der Woche. Einfach mehr Zeit mit ihnen verbringen. Tja, mehr Zeit wäre schön. Aber wie soll das gehen? Ich bin Studentin und ich arbeite halbtags in einem Büro. Also wenn ich nicht arbeite, bin ich an der Uni oder ich muss lernen. Ich wäre gern schon mit meinem Studium fertig. Dann hätte ich mehr Zeit für andere Dinge, zum Beispiel Reisen. Ich würde gern öfter verreisen. Auch mal nur für ein Wochenende in andere Städte. Und wenn ich mehr Zeit hätte, dann hätte ich auch gern einen Hund. Dann würde ich auch mehr spazieren gehen. Ja, die liebe Zeit. Warum haben Sie so wenig davon?
Und wofür hätten Sie gern mehr Zeit? Rufen Sie uns an unter 0800 4520 402. Und jetzt erstmal ein bisschen Musik. Oke. So, untuk person pertama, was is das? Apa Hmm, pertanyaannya? Terus apa masalahnya? Kenapa dia nggak punya cukup waktu? tadi dia bilang Krankenschwester. Genau, sie ist Krankenschwester. Tapi itu apa ya, Bro? Krankenschwester. Krankenschwester bahasa artinya adalah suster. Krankenschwester untuk cewek-cewek, kalau cowok bisa Krankenbruder sih, tapi lebih banyak namanya Krankenpfleger gitu. Krankenschwester Kalau sama Krankenpfleger itu sama aja. oke oke. Hmm, hmm, Sie arbeitet am Wochenende. Mhm. Hmm, kalau waktunya saya tadi nggak dapat, Bro. Oke. Ich würde gern mit meiner Freundin dan lain sebagainya, tapi uh, sie hat drei Kinder, oke. Dia punya anak-anak, makanya dia tidak bisa banyak ini ya. Zeit habe ich sehr wenig. Ich bin Krankenschwester, oke. Dia ngomongnya gini, ich, Zeit habe ich sehr wenig artinya adalah waktu saya punya sedikit gitu. Ich bin Krankenschwester, saya adalah seorang suster und arbeite oft auch in der Nacht und am Wochenende. Dia ada bekerjanya kalau nggak di malam hari ya di weekend gitu ya. Wenn ich dann nach Hause komme, ketika saya sampai rumah, muss ich natürlich erstmal schlafen. Pasti dia minta tidur dulu. Mein Mann hat ganz normal Arbeitszeiten. Suaminya sih kerjanya jam normal. Wir haben also wirklich wenig gemeinsamen Zeit ya. Jadi mereka punya waktu untuk bersamanya sedikit. Außerdem haben wir drei Kinder. Die Organisation von unserem Alltag ist auch ganz schön schwierig. Jadi mengorganisasikan dari keseharian mereka itu susah sebenarnya. Ich würde gern mal wieder mit meiner Mann ins Kino oder in Theater gehen. Dia tuh sebenarnya ingin banget ke bioskop atau ke teater sama suaminya. Oder auch zum Wandern in die Berge atau berjalan-jalan di pegunungan. Aber für Hobbys bleibt im Moment einfach keine Zeit. Tentu aja untuk hobi sekarang tuh lagi nggak punya waktu. Sayangnya, ibu udah ujian mehr lesen, saya juga ingin banget sih yang namanya baca. Aber meistens bin ich zu müde, wenn ich zu Hause bin. Tapi kebanyakan sih saya sampai rumah udah capek dan ya udah ketika sampai rumah jadinya capek gitu ya. Oke? Oke. Yang kedua, Hmm, er hat Geschäft, Geschäft itu artinya hmm, toko. Verkäufer. Er ist Verkäufer. Hmm, kalau alasannya itu tadi saya nggak dapat, Bro. Am Abend, ich mache da alles allein. Saya melakukan semuanya sendiri, ya. Tagsüber, sepanjang hari saya berdiri di toko un berjualan. Am Abend muss ich noch die Büroarbeit machen. Saya masih harus melakukan pekerjaan kantoran. Maksudnya apa? Administrasi. Kayak bestellungan, pemesanan, tagihan, dan lain sebagainya. Da bleibt natürlich nicht mehr viel Zeit übrig. Ya, tentu aja itu nggak bisa memberikan banyak waktu ya. Ich komme meistens mehr abends um 9 nach Haus. Jadi dia datang nanti pulang rumah jam 9. Richtig frei habe ich nur am Sonntag. Tentu aja hari libur cuma punya di hari Sunday. Dan bin ich meistens so müde. Dan kebanyakan saya sih sudah lelah. Das ich gar nicht machen. Sehingga saya tidak ingin sama sekali melakukan apapun. Ich würde gern mehr Sport machen. Saya ingin banget berolahraga. Mir, mich mehr bewegen. Masih apa ya, lebih banyak bergerak gitu ya. Das wäre auch für meine Gesundheit besser. Itu tentunya hal yang baik untuk kesehatan saya. Ya, ich hätte wirklich gern mehr Zeit. Saya tentu ingin banget punya banyak lebih waktu. Ich würde gern mehr mit meinen Freunden machen. Saya ingin banget punya melakukan banyak hal bersama dengan teman.
Allemaal unter der Woche ein paar mehr Zeit mit ihnen verbringen. Begitu juga di dalam eh waktu-waktu seminggu saya juga ingin punya banyak waktu dengan mereka. Orang ketiga, silakan. Hmm, sie ist Studentin Mhm, in einer Universität mhm. und sie arbeitet in einem Büro. Oke, betul ya. Dia adalah Studentin dan arbeitet halbtags in einem Büro. Tentu aja kalau misalnya dia nggak kerja kan dia harus di universitas atau dia harus belajar dan itu dia lakukan sampai dia selesai studi. Dan dia kalau punya andaikan dia punya banyak waktu, dia inginnya sih reisen berjalan-jalan. Dia juga ingin banget on the weekend satu minggu di kota lain. Dan ketika saya punya waktu, saya ingin juga punya sebuah anjing. Dan itu akan saya ajak jalan-jalan gitu ya. Oke. Nah, dari tadi tuh ada kata hete, hete, wurde, dan lain sebagainya. Nah, ini adalah materi grammar kita, ya. Jadi, materi gramatik kita adalah konjungtif cuai. Apa sih konjungtif cuai? Konjungtif cuai itu adalah pengandaian. Oke. Kalau kamu lihat di dalam kotak di situ ada haben, waren. Itu kan di dalam bentuk preteritum sebenarnya. Hanya di dalam bentuknya itu dia pakai umlaut. Nah, itulah yang disebut dengan konjungtif cuai. Jadi, konjungtif cuai itu adalah bentuk pengandaian. Kapan dipakai? Tentunya kita pakai bentuk konjungtif cuai itu pada saat kita melihat suatu kejadian yang tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan, gitu ya. Nah, saya akan coba untuk sharingkan PPT-nya untuk konjungtif cuai. Saya harap sih masih ada ya. Sebentar. Konjungtif cuai itu ada di momen. Oke, kalau kamu lihat di sini eh ada ringkasan dalam bentuk konjungtif cuai. Konjungtif cuai ini akan ada nanti di kapital 11, kapital 12, di B1 juga ada. Nah, ini bentuknya seperti apa? Nah, konjungtif cuai itu ada beberapa bentuk sebenarnya. Nah, untuk penggunaannya maksudnya di dalam sebuah kalimat. Contoh, misalnya, pertama, bagaimana cara membentuk konjungtif cuai itu? Perubahannya dalam bentuk preteritum, ya. Plus a, ya. Dan penggunaan umlaut pada huruf A-nya, huruf U-nya. Tahu ya yang harus menggunakan umlaut yang mana? Nah, dan personal endingnya yang ibaratnya identik dengan perubahan preteritum. Contoh, sein atau to be dalam bentuk preteritum kan adalah var. Tapi di dalam bentuk konjungtifnya jadi I wäre, du wärst, er wäre, wir wären, sie wären. Haben. Kalau dalam bentuk preteritum kan hatten, ya. Tapi di dalam bentuk konjungtif cuanya dikasih umlaut di huruf A-nya. Ich hätte, du hättest, er, sie, es hätte, wir hätten,
hättet, sie hätten. Lalu, werden. Werden itu apa sih artinya? Werden itu artinya adalah menjadi. Nah, kalau dia di dalam bentuk konjungtif, coy, dia jadinya wurde. Ingat, wurde itu harus pakai umlaut. Karena kalau nggak pakai umlaut itu jadi bentuk preteritum. Ya, ich würde, du würdest, er würde, dan lain sebagainya. Nah, nanti juga kamu akan lihat konjungtif, coy, dalam bentuk modal verben. Nah, itu nanti di next sessionnya, tapi akan saya kasih pemberitahuan dulu. Contohnya können. Können dalam bentuk preteritumnya kan konnte, tapi harus dikasih umlaut untuk menjadi konjungtif, coy. Ich könnte, du könntest, dan lain sebagainya. Mögen dalam bentuk preteritumnya möchte, dan lain sebagainya. Müssen, müsste, tapi harus dikasih umlaut. Dürfen, dürfte, tapi harus dikasih umlaut. Sollte, sollte, jadi harus dikasih umlaut ya. Nah, ini kalau untuk dalam bentuk kata kerja tidak beraturannya, gehen jadi ginge, kommen jadi kema ya. Nah, untuk apa ini? Tadi saya bilang untuk membuat sebuah harapan ya. Harapan dalam hal apa? Harapan dalam pengandaian gitu ya. Itu biasanya digunakan untuk apa? Untuk sesuatu yang realnya sih belum terjadi seperti itu, tapi saya berharap seperti itu gitu ya. Contoh, wenn ich nur nach Berlin fahren könnte, ketika saya bisa pergi ke Berlin, wärst du noch etwas ordentlicher. Eh, harusnya kamu lebih teratur. Ini kan dalam bentuk lampau ya. Nah, tapi di dalam hal ini, kenyataannya tidak seperti itu. Makanya itu adalah harapan. Jadi when yang di sini, kalau di dalam bentuk presence atau keadaan realnya itu adalah ketika, tapi kalau di dalam bentuk konjungtif, coy, when ini menjadi kata jika, if kita. Kalau aja saya bisa hanya pergi ke Berlin, pastinya kamu lebih teratur. Seperti itu jadinya jatuhnya kalau jadi konjungtif, coy. Yang kedua, penggunaannya adalah untuk irregular Nebensatz atau sesuatu kata kalimat anak yang tidak realistis ya dengan when. When es in der Stadt Radwege gäbe, könnte man besser skaten. Maksudnya adalah kalau aja di kota itu lebih banyak jalan untuk sepeda, orang mungkin akan lebih baik untuk skating. Apalah itu ya. Nah, oh no van. Kalau nggak pakai van bisa nggak, Frau? Bisa. Pakainya apa? Berarti kita pakai langsung ke tubinya. Wäre ich etwas größer, würde ich als Model arbeiten. Kalau aja saya lebih besar, saya pastinya akan bekerja sebagai model. Nah, itulah penggunaan konjungtif, coy, di dalam bentuk kalimat. Jadi jangan salah makan konjungtif, coy, ini dengan preteritum. Karena perubahannya mirip ya preteritum, tapi dia ada umlaut di vokal pertamanya. Dan ini mengartikan segala sesuatu yang unreal dari keadaan seharusnya. Seperti itu. Oke? Sip? Dapat? Maksud saya, Brand? Mau nanya, Bro, untuk yang konjungtif cua itu dia selalu pakai when gitu atau gimana, Bro? Bisa pakai when, bisa nggak pakai when. Ya. Kalau pakai when kan dalam pengertian tadi ya. Nih, dengan when. When es in der Stadt Meradwege gäbe, ini, koma, könnte man besser skaten. Ini sebagai Hauptsatz. Sorry, ini kan sebagai kalimat ya. Nah, ini kan when ini tuh kan sebenarnya sebagai anak kalimat kan? Anak kalimat karena ini sebagai klausa pertama. Ini kata kerja, subjek dan lain sebagainya. Kalau udah pakai when, udah tentu kita tahu ya
kata kerja selalu di terakhir. Nah, yang kedua bisa nggak? Bisa aja. Ini sama nih. Ini klausanya. Ini klausa ada kalimatnya. Ini kalau pakai when kan kata kerja di terakhir. Kalau nggak pakai when, ya udah langsung kata kerjanya aja. Gitu. Kata kerja dulu, baru dan lain sebagainya. Itu contohnya. Oke? Jadi kalau nggak pakai when itu kata kerjanya kalau dicontohnya yang where itu ya, Prof? Iya, BRI atau cruiser, seandainya saya lebih besar, saya bakalan bekerja sebagai model. Gitu. Berarti dia dua dua ini ya, apa konjungtif coy ya, ada where sama wurde. Iya, karena kan dua-duanya dalam keadaan yang tidak real. Anak kalimat dan Hauptsatznya. Karena pengandaian. Gitu. Oke? Atau kalau misalnya cuman satu gitu bisa juga, Bro. eh Sepertinya tidak, karena ini kan bentuknya irreal conditional. Jadi pengharapan. Kenyataannya tidak terjadi seperti itu, gitu. Mhm. Nah, berarti kalau yang pakai when itu cuman satu untuk yang konjungtif coy-nya. Dua-duanya. Gebe, konnte. Gebe kan Oh. dari kata preteritumnya untuk kata kerja gap kan, gip, gip, gap. Hmm. Gip itu kan kata bentuk kata kerja preteritumnya gap, tapi dikasih umlaut jadi gebe. Terus konnte Hmm. kan udah jelas sama modal verben. Ini kan karena modal verben plus kata infinitif, kan kamu udah tahu kan Oke. aturannya kalau pakai modal verben, gitu ya. Oke, sedikit coba latihan. Oke, kita pakai yang mudah dulu. Kamu sudah tahu ya perubahannya tadi seperti ini. Contoh, ada kedua klausa, Hun haben dan mit ihm spazieren gehen. Punya anjing dan berjalan-jalan dengannya. Oh, saya mau bikin kalimatnya adalah wenn ich einen Hund hätte, kalau aja saya punya seekor anjing, koma, würde itu artinya bakalan, tapi tidak terjadi. Karena würde itu kan artinya adalah dari kata werden, artinya menjadi. Tapi kalau würde itu bakalan tapi nggak jadi, karena itu adalah pengharapan kan. Würde ich mit ihm spazieren gehen. Oke? Nah, coba kamu pakai itu seperti ini, dikerjakan, ambil 5 deh, nggak usah banyak-banyak, silakan. Pro ini berarti pakai yang when ya?
Oke, yuk Brand, silakan. When ich Millionär werde, würde ich Insel kaufen. Würde ich Insel kaufen. Good. Try. Wenn ich viel Geld hätte, würde ich Weltreise machen. Machen, ya. Würde ich Weltreise machen. Next. Wenn ich tanzen könnte, würde ich jede Nacht in die Disco gehen. Good. Wenn ich krank werde, Krank wäre. würde ich zum Arzt gehen. Good. Wenn ich frech werde, Wäre. würde fremde Damen auf der Straße ansprechen. Wenn ich frech wäre, würde ich fremde Damen auf der Straße ansprechen, ya. Oke. Wäre ya, bukan werte. Wäre. Oke. Nih, ya. Oke, itu adalah bentuk konjungtif cuai. Nah, sama dengan yang di bagian 5A. 5A juga sama sebenarnya tentang konjungtif cuai, tapi saya ingin kamu coba baca dulu. Yuk, baca dulu untuk Tobias. Wir haben Formulartrag untuk von Tobias 2030. Wer oder was macht Tobias Problem? Siapa dan apa yang membuat Tobias menjadi punya masalah? Nah, kamu tandai di sini, oke? Coba dibaca, bitte dan. Ich arbeite im Bereich Import und Export und das ist echt stressig. Ich habe überhaupt keine Zeit. Das geht schon morgens los. Mein Büro ist gar nicht so weit weg, aber jeden Morgen stehe ich mit meinem Auto im Stau. Im Büro geht es dann weiter. Meine Kollegen diskutieren laut über ihre Projekte oder engen Fristen. Ständig kommt jemand herein und ich kann nicht richtig arbeiten. Eigentlich darf ich um 5 Uhr nach Hause gehen, aber fast jeden Nachmittag um 4:30 kommt mein Chef mit einer wichtigen Aufgabe. Könnten Sie das hier noch schnell erledigen? Also bin ich meist bis 7 Uhr im Büro oder noch länger. Ich habe Angst, dass mein Chef mich sonst entlässt. Und ich will doch meine Stelle behalten. Verabredungen muss ich deshalb oft verschieben. Wenn ich zu Hause bin, will ich nur entspannen und mit meiner Frau gemütlich essen, aber ständig klingelt das Handy oder ich bekomme Nachrichten. Da kann ich mich auch nicht ausruhen. Und bald habe ich noch Probleme in meiner Ehe. Meine Frau schreibt schon. Außerdem tut mir der Rücken so weh, weil ich immer nur am Schreibtisch sitze. Oke. Coba, wer und was macht
Tobias problema? Hmm, er is extrinsic in arbeidet. Mhm. Hmm, er hat überhaupt keine Zeit Mhm. und hmm, jeden Morgen er mit steht er mit Auto im Stau. Mhm. Hmm, Ya, salah. itu Frau dapatnya. Oke. So, iya, arbeite im Bereich Import und Export. Saya bekerja di dalam bidang impor dan ekspor. Und das ist echt stressig dan cukup stressy ya. Ich habe überhaupt keine Zeit. Saya tentunya nggak punya waktu. Das geht schon morgen los. Selalu terjadi tiap pagi. Mein Büro ist gar nicht so weit weg. Sebenarnya kantor saya nggak terlalu jauh. Aber jeden Morgen stehe ich mit meinem Auto im Stau. Tapi tiap pagi saya selalu kena macet ya. Im Büro geht es dann weiter. Di kantor juga seperti itu demikian. Meine Kollegen diskutieren laut über ihre Projekten und oder enge Fristen ya. Eh, Teman-temannya berbicara diskusi tentang proyek mereka tuh keras-keras gitu ya. Ständig kommen jemand herein und ich kann nicht nur richtig arbeiten. Di sini orang datang berdatangan gitu dan saya nggak bisa kerja dengan benar. Eigentlich darf ich um 5 Uhr nach Hause gehen. Sebenarnya saya bisa jam 5 pulang ke rumah, aber fast jeden Nachmittag um halb 5 kommt mein Chef mit einer wichtigen Aufgaben. Tapi hampir setiap sore jam setengah 5, direktur saya datang dengan sebuah tugas penting, yaitu Könnten Sie das hier noch schnell erledigen? Bisa nggak Anda melakukannya dengan lebih cepat gitu ya? Also bin ich bis 7 Uhr im Büro oder noch länger. Kebanyakan saya sampai jam 7 di kantor atau lebih lama. Ich habe Angst, dass mein Chef mich sonst entlässt und ich will um meine Stelle behalten. Saya ketakutan kalau misalnya direktur saya akan segera meninggalkan saya, maksudnya mengeluarkan saya, dan saya akan menjaga tempat saya lah intinya. Verabredungen mesti deshalb verschieben. Eh, Konfrontasi harus saya tiadakan, intinya seperti itu. Wenn ich zu Hause bin, ketika saya di rumah, will ich nur entspannen und mit meiner Frau gemütlich essen. Saya cuman bersantai dan bersama istri saya makan dengan nyaman. Aber ständig klingelt das Handy oder ich bekomme Nachrichten. Tapi tentu saja handphone saya berdering dan mendapat kabar. Da kann ich mich auch nie ausruhen. Tentu saja saya jadi nggak bisa beristirahat. Und bald habe ich no Probleme in meiner Ehe. Dan segera saya punya problem dengan pasangan saya. Meine Frau schimpft schon. Istri saya ngomel terus gitu ya. Außerdem tut mir der Rücken so weh. Selain itu juga punggung saya sakit. Weil ich immer nur am Schreibtisch sitze. Karena saya selalu duduk di meja kerja ya. Oke. Nah, disinilah selain dari kemarin tadi pengandaian, konjungtif juga digunakan sebagai apa? Pertama, höfliche Bitte. Höfliche Bitte itu apa? Permintaan sopan. Menggunakan könnten ya. Könntest du mir bitte helfen? Ini pernah kayak apa kita pelajarin. Lalu, Wunsch. Wunsch itu apa? Harapan. Yang tadi. Ich hätte gern mehr Zeit. Saya berharap lebih punya banyak waktu. Yang ketiga, Ratschlag. Ratschlag itu artinya apa sih? Ya, itu artinya adalah nasihat. Ich würde mit dem Chef sprechen. Saya akan berbicara dengan chef, ya. Nah,
Masing-masing ini adalah contoh ratschlag atau saran yang diberikan terhadap masalah yang tadi terjadi. Nomor 1. Du konntest deinen Kollegen sagen, dass sie in einen anderen reden sollen. Kamu bisa berkata kepada kolegamu bahwa mereka berbicara seharusnya di ruangan lain. Ini kan tadi konjungtif cuai digunakan sebagai Ratschlag. Yang kedua, wenn du die entspannen willst, solltest du am Abend das Auhanda ausschalten. Kalau kamu ingin bersantai, seharusnya Anda harus mematikan handphone di malam hari. Ini juga Ratschlag bisa. Nomor 3. Ich würde mit dem Chef über Situationen sprechen. Saya ingin berbicara dengan chef tentang situasi tersebut. Ini Wunsch tentunya ya, würde. Atau yang keempat, an deiner Stelle würde ich mit der U-Bahn zur Arbeit fahren. Kalau di posisi Anda, saya sih bakalan naik dengan U-Bahn ke eh, kerja. Ya, ini juga adalah Ratschlag. Jadi, selain tadi untuk menceritakan sesuatu atau Wunschen yang digunakan dalam bentuk irreale, yang tidak real, konjungtif cuy juga digunakan untuk 3 hal ini. Permintaan sopan, sebuah keinginan, dan juga sebuah saran. Gitu. Oke? Nah, untuk lebih jelasnya, kita lihat di latihan ya. Latihan kita lihat di bagian ubungsbuh. Nih, saya ingin coba kamu kerjakan. Karena tadi kita udah bahas 3, jadi kita bahasnya agak lebih banyak ya. Pertama, ini boleh 1B ya. Putus oma dan opa, mana yang sesuai dialognya, sesuaikan. Terus mana yang tidak sesuai dengan barisan ini sambil melihat ya. Lalu, ini bagian nomor 3. Oke. Penggunaan hätte, wäre, würde. Oke. Di nomor 4A. Dan untuk selanjutnya, konjungtif cuai 5B, 4B maksudnya. Dan 5B. Serta 6 kita. Oke? Sip? Ya, Frau. Oke. Boleh dicatat 5B, nomor 6, 4B, 4A, 1BC, 3. Kasih waktu 20 menit ya. Nanti habis itu kita boleh bahas.
Oke, halo Bren. Yuk. Ya, Frau. Silahkan. Hmm, yang A itu cuai. Yang A itu ada cuai, Omo. Oke. B, Via. Bir. Oke. C, dry. Yang C adalah Dry. dry, genau. Di eins. Oke, sekarang bagian C. Hmm, Nomor eins, einrichten. Mhm. Cuai der Computer. Mhm. Drei, sich kennenlernen. Mhm. Vier, einen Ausflug machen. Mhm. Fünf, krank sein. Mhm. Sechs, reisen. Mhm. Oke, nomor dry. Drei, ich würde gern noch ein paar Tage bei euch bleiben. Hmm, C. Hmm. Oke, kita lewat dulu dry. Drei, ich hätte gern eine große Wohnung. A. Oke. Ich wäre jetzt so gern bei eurer Party. Hmm, F. Hmm. Apa jawabannya? F. Oke. Ich würde heute so gern Ski fahren. G. Mhm. Ich würde gern mit meinen Kindern. Oh, yang ini C, Frau. Good. Ich würde gern länger schlafen. B. Good. Yang ini adalah E. dia. Oke. Hah? Oke. Next, nomor 4A. Hmm, Sven hätte gern mehr Zeit Hmm. und äh, äh, Würde und würde gern noch länger Urlaub machen. Dan ingin bakalan lebih lama bikin liburan. Nomor 2. wir, wir wären dich gern öfter besuchen. Wir würden. Wir würden. Würden. Karena udah ada kata besuhan ya. Kita ingin banget tadinya jenguk kamu lebih sering. Tapi kamu tinggalnya jauh ya. Kita wir würden. Ya, nomor 3. Kira, kira, wer, wäre Wäre. so gern berühmt. Sie hätte. Gitu ya. Oke, 4. Lara und Sven wären, wären jetzt gern am Meer. Mhm. Sie,
Sie wären so gern schwimmen. Si wurden. Yang pakai kata kerja infinitif hanya wurden. Karena wurden itu kayak modal verben dia, ya. Oke. Oh, jadi kalau misalnya kata kerjanya di belakang gitu pakainya wurden ya, Bro? Iya, kalau haten kan udah jelas dia memiliki, weren to Hmm. be. Tapi kalau wurden itu menjadi gitu, become. Tapi dia kayak modal verban ya. Oke, bakal. Bakalan melakukan apa? Bakalan berenang, bakalan apa? Gitu ya. Oke. Hmm, I wäre so gern ein Part. I Ihete. hätte. Oh iya, ich hätte und würden, Gut, würde. würde gern mal wieder ausschlafen. Nummer 6. Wir hätten heute gern bei eurer Party. Wir wären. Wir wären Mm-mm. heute gern. Karena ada kata by. Di, berarti butuhnya to be kan? Gitu. Bukan punya party tapi berada di party siapa. Wir hätten, sorry, wir hätten. Wir wären heute gern bei eurer Party und Würden. good ya. Oke, next bagian B. Hmm, Jan hätte mehr Geld. Zian hätte mehr Geld und dann 3. Du hättest weniger Stress. Mhm, Pakai gern ya, Bro? gak usah. Bisa sih pakai gen. Du hättest gern weniger Stress und dann Hmm, Teresa, Teresa, wäre, ada kata lesson. eh, Wur, Teresa, Wur, apa ya? Konjungtifnya nggak tahu, Bro. Kalau yang untuk ini. Udah, kan kalau ada kata kerja pakainya wurde. Teresa, Teresa Wur, bakalan lebih banyak membaca. Teresa wurde gern mehr lesen, ya. wurde mehr gegessen. Mhm. Ihr wurdet Mhm. länger bleiben. Genau, 6. Jana und Eva wären berühmt. Gut, Du würdest gern öfter Sport machen. gut ya. Sekarang bagian 5B. Yuk, 5B. 5B belum, Bro. Oke, 6 belum juga. Belum. Oke, PR aja ya. Oke, saya kasih PR nomor 2. Ini dilengkapin yang belum. Kalau nomor 1A harus berpasangan soalnya. Yang C, ini kamu bikin sesuai pengandaian dia, keinginan dia apa aja. Terus D juga sama ini, B sama 6 gitu ya. Oke? Sip? Oke, Bro. Oke, ada yang bertanyakan Brand hari ini? Alas kelar? Saya masih bingung itu yang penggunaan kapan pakai ver, vera, heta gitu-gitu, Bro. Vera, pakai to be. Saya adalah pelajar. Ich bin, sorry. Misalnya saya bikin kalimatnya adalah, jangan ini deh. Misalnya saya bikin kalimatnya adalah, nih, ich bin
Lehrerin. Saya adalah pelajar. Tapi kalau saya bilang saya dulu seorang pelajar, Ivar Lehrerin. Tapi kalau saya bilang, andai kan saya seorang pelajar adalah ih, were, hanya umlaut ya, were lehrerin, koma, wurde i, nah, mer, Zeit, unterrichten. Saya seorang pelajar. Saya seorang pengajar. Pakai to be ya, karena menunjukkan apa? eh apa keberadaan. Pokoknya kata kerja yang butuh to be kan beda ya dengan kata kerja yang butuh kata kerja. I was a teacher. Kalau aja saya seorang pengajar, saya akan banyak belajar. Wurde ini adalah artinya adalah seperti will ya, tapi in the past conditional. Kayak mungkin let's say kita ngomongnya would lah ya. Mungkin ini padanan yang pasnya dari dalam bahasa Inggris. Gitu. Would I more time to teach? Gitu. Bedanya apa dengan pakai hätten? Haben. Ich habe einen Apfel. Ich hatte, ini kan dalam bentuk lampau ya. Einen Apfel. Ich hätte einen Apfel, Komma, würde ich gesund bleiben. Tentu ini akan pakai apa? Pakai when. Kalau pakai when berarti di sini adalah di sini ya. When ich einen Apfel hätte, bla bla bla. Nah, ini juga sama. When ich Lehrerin wäre. See? Dapat perbedaannya? Oke, Frau. Dapat. Gitu ya. Kalau to be, were, itu kan udah jelas dia akan dipadankan dengan apa? Kata ganti orang, dengan kata sifat, keberadaan, dan lain sebagainya. Haben, hatten, hätten, itu udah pasti dipadankan dengan apa? Sesuatu yang dimiliki, ya. Tapi wurde ini seperti eh apa? Keinginan bakal. Nah, ini dipadankan dengan apa? Sama seperti modal verb di posisi kedua, dipadankan dengan kata kerja yang ada di posisi terakhir. Gitu. Oke? Oke, Frau. Sip. Ada lagi yang menanyakan? Udah, Frau. Oke. Oke, kalau begitu kita ketemu lagi besok malam jam 8. Kita selesaikan sampai hari Kamis, berarti bab 12. Habis itu hari Jumat kita eh kelas tes, klien tes sebelum hari Sabtu. Tapi saya usahakan recording untuk review 3 bab pertama dan 3 bab kedua itu saya selesaikan di selang waktu Selasa atau Rabu ya. Oke, sip. Oke, Frau. Oke, kalau begitu kita akhiri hari ini. Terima kasih dan tschüss, auf Wiedersehen. Thank you. Danke, Frau. Oh.